Horoksa burite silani kothuma borokuni hamjaglai kajangmani yagulo phiaba ekdin okburini phuno siniya kaisa rong namar phai hapmani yagulo okburui hapmani yagulo okburui kok sana tei shuru phaikya okburini phuno kol phaimani thagliani bagui bwsai sungkha sabubai kok sana asuke hini bwsai sungmani yagulo bihi mungsa sanani naliya haifano salsa okburui bwsai no yakar kwlangai thango kubuni silabai bwsai rutukha biyang thangkai hini haifano rutuk manliya bihikno haikino borok kwrini hamjama imang wngwi tongrogwi thangkai o video kebono hanya khainam bagui just entertainment ni bagui se sinamjago no chajagui tongkhe please like comment share khlai di.